Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted Nathans Schicksal uff Pälzisch. Jetzt gehn mer mol hier ins U-Boot rei. Na, ich will doch reigehe. So, Kreis muss ich. Geh doch net do in Deckung, du Hanebambel. So. Boah. Okay, bin drin. Was siehst du? Die Jungs wurden übel zugerichtet. Hier ist überall Blut und Suppe. Super. Wie er hier sei Hemd so lässig hat, dass ma sei Pirategürtelschnall sehe kann. Yeah. Der hat's richtig druff hier, der Casanova. Gucke mer uns mol hier um. Un schaue mer mol, was mer hier finden. Ah, so ein Filou, dieser Nathan. Mol abwarte, was mer hier jetzt Schönes finden. Ich dreh mol wie en Ochs. Un, ah ja, jetzt müsse mer's so mache. Ah, dreh's, dreh's wie Sau. Du Ochs. Wenn's ageroschtet is, is sowas nämlich echt heftig. Do hämmer die nächscht Luke. Bäh. Do kenne mer net, oder? Nee, das Ventil kenne mer net drehe. Aha. Na, wo kommt die denn her, mein leicht verwester Freund? Der werd das kaum sache könne. Aber ich dät jetzt mol alle mitnemme un net nur ääni. Also wenn ich hier schon uff verbotene Schatzsuch... Ich glaub, die Spur ist wieder heiß geworden. Wie das? Tja, hier liegt ein Typ mit jeder Menge spanischer Münzen. Aber die Prägung darauf habe ich noch nie gesehen. Du machst Witze. Anscheinend wussten die Jungs mehr als wir. Also wenn ich hier schon uff verbotene Schatzsuche geh, dann nemm ich doch ach alles mit un net nur so ää Münze zum Adenke. Also wenn schon plündern, dann plünder ach richtig un net so halbärschig, mein Lieber. So, jetzt werd wieder gedreht. Wie Sau mit der Dreieckstaste un jetzt noch mol mit dem linke Joystick. Un was gibt's dann hier? Ah, nur Brie. Lecker. Ah, so bläulich. Guck, was hier noch findscht. So, do kenne mer bestimmt hoch. Un was gibt's hier noch? Müsste mer am annere End rauskumme sei, nemm ich jetzt mol a. Gemütlich. Okay, das U-Boot hört noch net uff. Ich hab gedacht, mir hätten jetzt schon 's End erreicht. Da, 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 da. Bin jetzt in der Kajüte. Weißt du was? Der Captain auch. Was soll das denn heißen? Er ist ermordet worden. Oder besser gesagt zerfetzt. Was für ein Abgang. Klingt furchtbar. Durchsuche ihn. Wie einfühlsam, Sully. Aha, was hat er dann hier? Eine Karte. Warte mal. Motohi, versteckte Insel. Das gibt's doch nicht. Was gefunden, Kleiner? UK 2642. UK. UK. UK 2642. Bingo. Alles klar bei dir? Sully, das wirst du nicht glauben. Lass hören. Ich glaube, ich habe die fehlende Seite. Nicht im Ernst. Anscheinend haben Drake und die Deutschen den gleichen Schatz gesucht. Hier ist die Karte, die uns genau ans Ziel führt. Nate, wir dürfen nicht wieder falsch liegen. Diesmal muss was rausspringen, sonst... Sonst was? Sully? Bist du da? Sullivan! Wie förmlich. Ich seh's schon kumme. Im Endeffekt finden mer dann nur Gold, damit der irgendwie noch sei Schulde begleiche kann und damit der net abgemurkst wird. Ach Gott, so. Aber jetzt erwartet uns drauße noch e Überraschung, nemm ich a. So, hier finden mer aber sonst nix mehr. Manchmal is die Kameraperspektive etwas blöd gewählt, würd ich sage. Torpedo. Das ist wohl nicht gut. Nee. Das Torpedo is kurz davor hochzugehe. Also raus hier. So, durch de Torpedoschacht raus. Jetzt fliegt uns die Scheiße bestimmt hier um die Luft gleich. Aha. Hi. Hey, hey! Deine Freunde, Sully? Gabriel Roman. Ich weiß genau, wer du bist, Dreckskerl. Wo bleiben die Manieren? Wir sind geschäftlich hier. Los, darüber. Langsam. Hoch mit den Händen. Ja, schon gut. Ihr Freund schuldet mir viel Geld, Mister Drake. Sehr viel Geld. Und als er mir sagte, dass Sie zwei etwas gefunden hätten, den Fund Ihres Lebens, sagte er, war ich fasziniert. Aber große Töne hat er schon früher gespuckt, nicht wahr, Victor? Es ist immer das Gleiche mit ihm. Immer dasselbe Geschwätz. Mann, redet der immer so viel? Nicht so heftig, Navarro. Tja. Ich fürchte, wir müssen jetzt leider gehen. Es sei denn, Sie hätten etwas dort drin gefunden, Mister Drake, das uns für die Unannehmlichkeiten entschädigt. Ja, so paar Goldmünze. Sie wissen alles. Gib ihm die Karte. Langsam. Was hat die Kriegsmarine mit El Dorado zu tun? Meinst du, das wäre ein Zufall? Die Deutschen haben auch den Schatz gesucht. Damit hat diese Karte zu tun. Sind wir quitt? Naja. Zuerst. Nur für den Fall, dass Sie vergesslich sind. Hey, langsam. Lassen Sie. Hey, hackt ihr nicht immer erst mal einen Finger ab oder so? Das hat keinen Stil. Nein, das hier wird ihm mehr wehtun. Wow, wow, wow. Kommen Sie, Roman. Er hat nichts damit zu tun. Sully! Sully! Ach, du Dreckskerl! Haltet ihn! Das war jetzt e sehr epische Flucht. Scheiße. Nee, ich mein, klar. Ey, kannsch du mol ufheere, Kerl? Ja, ich bin sehr talentiert im Fliehe, wie ihr sehe könnt. Das wird jetzt wahrscheinlich noch 50 Mol passiere, bis ich's gecheckt krieg. Oder hoch. Lasst sie nicht durch! Ja, es is jo gut. Ich. Alter! Man kann's auch übertreibe, Kerl. Das gibt's doch gar net. Bin ich so saudumm, um das net hiezukriege? Na mal, ja, ich seh ihn. Du mich ach. Hopp. Okay, also do bringt's mal nix, wenn ich do runnergeh. Das endet immer schrecklich und furchtbar. So. Und uff die Schniss. So, na also, geht doch. Nachdem wir nur gefühlt 300 Mol gestorbe sin, geht's jetzt hier weiter. Und leider ohne Sully. Ah, ich hab doch aber was blitze sehe. Mist. Mist, Mist, Mist. Langsam, Cowboy. Das ist fürs Abhauen am Dock. Was zum Teufel machen Sie hier? Denken Sie, ich wäre zu blöd, um zwei bekloppten Grabräubern zu folgen? Hier lang! Ich funke voraus! Ach, gut, die Tarnung, sich hier als Liebespaar zu tarne. Es gibt nur noch einen Grabräuber. Sully ist tot. Was? Ja. Und wir auch, wenn wir nicht hier verschwinden. Oh Gott, tut mir leid. Bitte sagen Sie, dass Sie eine Waffe haben. Ja, natürlich. Danke. Na gut, dann los. Na alla. Aber do will ich nochmal hochgehe, weil do hat's nochmal irgendwo geblitzt. Do war doch noch irgendwas Blinkendes. Was Spannendes, was zum Spielen. Ja, es is ja gut. Do owwe war noch was. Ich glaub zumindest, dass es do gefunkelt hat. Ich bin mir zumindest sehr, sehr sicher gewese. Wart emol. Ja, do is es doch. Do blitzt's doch. Na also. Kann ma do irgendwo hochklettere oder kumme ma do irgendwie dra? Nee, wie's aussieht, müsse ma das hier löse. Okay, do über die Liane, do kann er net. Na, wo seid ihr dann? Hoppala, wo seid ihr dann, ihr Buwe? Ach, do! Du Blödmann! Jesus! Elender Hanebambel! Er ist da drüben! Los, auf ihn, Freunde! Ja, wo bist dann? Ach, do bist. So. Halt die Gosch. So, na alla. Mist, und ich sollte mich irgendwie nochmal heile. Ah, so werd das gemacht. Ja, ihr seht, ich bin der Elefant im Porzellanlade hier. Ich kann's noch net so richtig, aber dafür sin mer jo noch relativ am Anfang. Und gut, dass ich mit Uncharted 1 anfang. 2 von 60 Schätzen gefunden. Silberne Schildkröte, goldener Tairona-Anhänger. Oh. Hihihi. Ja, geil gemacht. Ich mag Schildkröte eh total gern. Ich mein, das is jetzt net wirklich erheblich, dass ich Schildkröte gern mag, aber ich wollt's nur mal so als Zusatzinfo gewwe. Ja, es is gut, dass ich mit Uncharted 1 angefange hab, muss ich sage. Weil gleich beim neie Spiel oder beim neieste Teil von der Reihe so abzuschmiere wär etwas peinlich. Ja, Deckung gehe, weeß ich schon. Erscht mal stilecht die Leiche fleddern, aber mehr hämmer jetzt nimmi. Mehr als 40 Munition krieg ich net gebacke. Immer schießt jemand auf dich. Die schießen auf uns beide, oder? Okay, jetzt hab ich ja AK-47, die gut alt Kalaschnikow. Das is doch net schlecht. Das is übrigens ach die Kalaschnikow beziehungsweise das AK-47 is tatsächlich die Waffe, die am meischte exportiert is. Also, dodevun sin die meischte im Umlauf. Das sin ach wieder hier die Spure, die Schleifspure. Ja, in Deckung gehe is schon schön alles. Okay, da is nix. Und die hän de Weg hier mit Signalfackeln ausgeleucht. Okay, na komm. Ey, da drüben, auf ihn, Freunde. So, weg mit dir, du Widerling. Ah, so kann ich ach, okay. Ja, wie im richtige Lewe. Das mach ich ach immer so. Ah, na jawohl, nochmal 14 genumme, oder was? Sollt ma vielleicht mal e bissel AK nochlade. So, das is doch geil. Da drüben sind sie, auf ihn, Freunde. Ja, komm. Drecksack. Bäh weggeschosse. Das hoscht net defu. Und dir. Och du Scheiße, Entschuldigung, das war der Todesschuss. Dem hab ich leider volle Wumme in die Kronjuwele geschosse. Das war net so beabsichtigt, muss ich sage. Okay, das bringt net so viel. Da hämmer noch en Schatz. 3 von 60 Schätzen. Goldener Inka-Pokal, silbern. Ach so, natürlich. Weil ich doch goldener Tairona-Anhänger gesagt hab. Ja, natürlich, das is ufgelistet. Goldener Inka-Pokal. Der is ja geil mit so'm Pummelche hier druff abgebildet. Und e paar von de Stää, von de Schmuckstää sin leider schon weg. Geiles Teil. Geiler Scheiß. Geiles Spiel. Die Azteke-Musik dazu, großartig. Ah, ich seh dich. Okay. Einer weniger. Na, also, jetzt werd doch mal e bissel Schwung hier reingebrocht in die Sache. So, wieder einer weniger. Und die steht doch auch überhaupt net blöd. So. Ja, mir machen jetzt das Ganze wieder zurück. Nur, dass es jetzt hier von solche Söldner von de Mafiosi wimmelt. So. Hier hämmer glücklicherweise der etwas bessere Weg. Und ich bin immer sehr für Vollautomatikwaffe, muss ich sage. Wenn ich jetzt die Wahl hab zwische Pistole und so, dann bin ich doch eher der Typ für die Vollautomatikgewehre. Schade, dass die de Wilhelm-Schrei net machen. Das hätt ich sehr geil gefunde, wenn mer hier die abschießen und die machen hier de charakteristische Aha. Das hätt ich sehr toll gefunde. Aber gut, jetzt bringe mer hier e bissel Pep rei. Lange Geschichte. Später. Tja, da könne mer ja durch. Ja, jetzt bringe mer mal hier e bissel Pep rei, indem mer auch e bissel schieße könne. Drücken Sie L nach vorne und X oder H, um die Deckung zu umrunden. Okay, ja, okay. So und so. Na? Noch emol, zack. Moment. Okay. So. Das war doof. Das war etwas doof. Naja. Irgendwie werre mer's noch gebacke kriege, denk ich. Hoff ich. Will ich. Weeß ich. Kann ich. Hey! Voll in de Owerschenkel rei. Und weiter geht's. Ja, wie ich nochlod? Nochlod, ja, wie ich voll uff überpälzisch gewese. Wie ich nochlad, weeß ich. So. Dudududu. So. Jetzt awwer. Nee, das wollt ich net. Dudududu. Gibt's doch net. So, da. Okay. Nein, du Dappes. Nochlade sollscht. Nur mit dem Heile find ich das etwas schade. Ich bin mol gespannt, ob sich das noch eventuell Verdammt. annerscht regle losst, weil ich hab's, wie gesagt, ewig nimmi gesehe. Das gleicht eigentlich em Blind-Let's Play, so wie ich das hier mach. Ich glaub wirklich 2011 oder 10 oder so um den Dreh hab ich's letschte Mol wirklich Uncharted 1 als Let's Play entdeckt und für mich entdeckt und gesehe. Das is schon e Weilche her. So. Langweilig wird's nie, was? Ja. Bleiben Sie in Deckung. Die Typen meinen es ernst. Hält sich in Grenzen. So. Da, da, da. Was hämmer jetzt do Schönes drin? Ah, net mol Worschtsupp, net mol Lewwerworschtbrot. Das is jo schade. Okay, dafür kann er schä hier uff der Fläche rumspringe. Uff der Stelle rumspringe. Genau, die Leder, die müsse mer hoch. Wenn ihr jetzt denkt, wo ist Werkstoff Leder, dann guckt euch bitte nochmol der erschte Deel war's, glaub ich, oder der zwette Deel a, wo ich nochmol erklär, was Leder uff Pälzisch bedeut. Is do noch einer? Ich glaub, do is noch einer, oder? Nee. Do hab ich mich nur täusche losse. Ah ja, okay. Dudududu. Also die Musik find ich hier großartig hier. Ja. Ich seh ihn. Ja, danke, namenloser Handlanger. Wie war das mol bei Austin Powers? Ich glaub, beim dritte war das, wo der dann ach meent, der Vater vom Austin Powers: Ich hab schon zig namenlose Handlanger wie dich erledigt. Leg dich doch einfach auf den Boden und sei tot und stell dich tot. Genauso is es hier mit denne ach. Das sin jo nix anderes als namenlose Handlanger hier. Nur wer in solche Spiele en Name hot, is wirklich en wichtiger Gegner. Putze ihn weg. Ach Gott, is ja gut. Raus. Rattekopf. Ich mach dich fertig. Dich mach ich fertig. So. Jetzt kenne mer hier nochmol rüberspringe und dann sin mer ja ach so gut wie draus hier aus dem Lade. Hier lang. So. Ba, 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 ba. Dududududum, bam, bam. Entschuldigung, wenn ich immer so die Musik so nochäff oder so, das is jetzt echt net wiescht gemeent oder so, aber ich muss das als mol mache, wenn mir sowas jetzt durch de Kopp geht. Dann hab ich das einfach wirklich im Kopp und dann muss ich das so nochpfeife oder summe oder was auch immer. Das is jetzt net so, dass ich hier die Entwickler hier fertig mache will oder so. So. Okay, jetzt bleibt nur noch des do. Zack. Und dann gehn mer dort hie in Deckung. Oh nee, das hat die ja besetzt. Okay, die sin wieder fort. Na gut. Dann sammel ich nochmol mei Zeich hier ei. Und die namenlose Handlanger hän bestimmt noch mehr als genug Zeich parat. Womit ich wieder mei Munition fülle kann. Okay. Und do hän se s Seil runnergelosst. Danke, namenloser Handlanger. So. Aber AK-47 Munition fehlt mer leider. Das is etwas schade. Bleiben Sie bei mir. Jawohl, bleiben Sie bei mir. Bleiben Sie da, kommen Sie mit. So. Hier raus. Lasst sie nicht durch! Ach, hier is das immer ihr. Immer ihr Gestalte hier. Ich glaub, ich mach die Episode halt ach mol e bissel länger. Ich denk schon. Ich denk schon, dass ich ganz gute Chance hab, Männel. Okay. Du, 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 du. Hopp. So, geht doch. So werd das gemacht. So, Zeich nochmol eisammle. Hier drüben, glaube ich. Wo hier drüben? Hier lang. Ah ja. Okay, weil die Flucht möcht ich heit uff jeden Fall noch hiekriege. Sind Sie überall so beliebt? Ja, irgendwie scheine ich den Abschaum anzuziehen. Tut mir leid. Kein Problem. Ist Ihr Gedächtnis gut? Ja, wieso? UK 2642. Haben Sie das? Ja, was ist das? Koordinaten der Kriegsmarine. Ich glaube, es ist das Versteck von El Dorado. El Dorado? Das Problem ist, die Mörder von Sully wissen das auch. Mist! Wenn sie den Schatz gefunden haben, brachten sie ihn sicher auf diese Insel. Und Drake folgte ihnen. Und worauf warten wir dann? Ich krieg die Story und Sie kriegen, was auch immer Sie eben suchen. Ja. Na los. Hey, das ist hier kein Ponyhof, klar? Ich kann schon auf mich aufpassen. Außerdem schulden Sie mir was. Schätze, das tue ich. Wir folgen der Spur des Schatzes von El Dorado und sie führt hierher, auf diese kleine Insel mitten im Pazifik. Sehen wir sie uns mal an. Und hoffen, dass wir die Ersten sind. Erwarten uns die Ruinen einer alten Kolonie und spanisches Gold? Oder warten auf dieser Insel dunklere Geheimnisse auf uns? Bei sowas schaltet keiner mehr weg. Ups. Was zum Teufel war das? Flugabwehrfeuer? Das ist nicht witzig! Ja, das is allerdings net witzig. Weg mit der Scheißkamera! Wir müssen springen! Springen? Gibt's hier überhaupt Fallschirme? Man könnte ja mal nachsehen! Oh. Hoffentlich funktionieren die noch. Das werden wir gleich wissen. Hast du das schon mal gemacht? Na klar! Du springst, zählst bis fünf und ziehst die Leine. Jetzt los! Die Kamera. Natürlich. Bin zu beschäftigt! Mach schon! Oh! Wir sehen uns unten! Ich komm gleich nach! Ja. Was mach ich hier? Ja, net zu lang warte, tät ich sage, sonst bischt ewig weit von der entfernt. Ja, mach, Männel. Man springt raus, zählt bis fünf und zieht die Leine. Kann doch nicht so schwer sein. Ja, ja, ja. Verdammt! Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ja, eins, zwei, drei, vier, fünf. Ah, scheiße. Mist, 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 Mist. Au. Das war jo klar, dass das do net so gut gehe kann. Ups. Tät ich ach ganz schön zammezucke. Und zack. Wie e Katz gelandt. Geht doch. Oh. Do brennt was. Und ich tät sache. Die Karte liegt im brennenden Flugzeug. Elena ist weg, vielleicht auch tot. Fängt ja gut an, Nate. Oh ja. Viertens abgestürzt. Ich tät sache, ihr liebe Leit, an derer Stell mach ich en Cut und mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Uncharted Nathans Schicksal oder einfach nur Uncharted 1 uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Eier Yankee.